Aquí tienes la traducción al español del texto completo, manteniendo el tono poético, pausado y emotivo del original. El vaquero llegó a casa al atardecer, cabalgando despacio, como si la propia tierra pudiera rechazarlo si se movía demasiado rápido. Su caballo estaba flaco, con la respiración entrecortada, y la silla crujía con cada paso, un sonido cansado que acompañaba al hombre que la montaba. Había cruzado desiertos y campos de batalla, había enterrado hombres cuyos nombres juró nunca olvidar y había sobrevivido mucho más allá del punto en que la supervivencia parecía un regalo. Hogar debía significar descanso. Pero al mirar la valla rota y el cauce seco del río, sintió que era solo otro lugar que el mundo había abandonado. Estaba desmontando cuando la vio. Al principio pensó que era un fantasma, inmóvil junto a la orilla del río, la piel cubierta de polvo, el cabello suelto y salvaje cayéndole sobre los hombros. No llevaba nada que la protegiera del frío viento del atardecer. Y sin embargo no temblaba. No intentaba esconderse. Su postura no mostraba miedo ni desafío, solo una quietud hueca que lo inquietó más que cualquier arma desenfundada. Se quedó helado, con una mano aún en el cuerno de la silla, inseguro de si moverse rompería a ella o a sí mismo. Ella giró lentamente la cabeza, sus ojos oscuros se alzaron hasta encontrarse con los suyos. No había vida en ellos, solo un cansancio tan profundo que parecía antiguo. No me queda ninguna razón, dijo ella, con voz baja y firme, como si las palabras hubieran sido repetidas tantas veces que habían perdido su peso. El vaquero tragó saliva. Había oído a hombres decir cosas parecidas antes de lanzarse al fuego o ahogarse en el olvido. Conocía ese sonido. Sacó su chaqueta, gastada por años de viaje, y la dejó en el suelo entre ellos. No era una exigencia, no una orden, solo una ofrenda. Ella miró la prenda, pero no se movió. El sol se hundió bajo el horizonte, tiñendo el cielo de rojo, y la tierra quedó en silencio, salvo por el susurro del viento entre la hierba seca. El vaquero esperó, sintiendo el dolor en los huesos, el tirón de los recuerdos que había intentado dejar atrás. Por primera vez desde su regreso, no sintió ganas de marcharse otra vez. Lo que la había llevado hasta ese lugar le había arrancado todo, igual que el mundo se lo había arrancado a él. En ese momento callado, de pie sobre una tierra que ya no pertenecía verdaderamente a ninguno de los dos, comprendió algo sin necesidad de palabras. No era el único que había vuelto a casa sin nada que perder. Ella lo siguió a distancia, no porque él se lo pidiera, sino porque no había ningún otro lugar a donde ir. Sus pasos eran lentos e irregulares, como los de alguien que ya no está acostumbrado a decidir su propio rumbo. La vieja casa abandonada apareció cuando el cielo se oscureció, el tejado hundido, las paredes marcadas por el tiempo y el clima. No era gran refugio, pero seguía en pie, y eso parecía importar. Le tendió una manta y un vestido sencillo que había encontrado doblado en un baúl que aún olía ligeramente a polvo y recuerdos antiguos. Ella los tomó sin decir nada y desapareció detrás de la casa. Cuando regresó, vestida, seguía cargando la misma vacuidad. Se sentó cerca del fuego que él había encendido y miró las llamas como si pudieran explicarle algo. Le ofreció comida. Ella negó con la cabeza. Agua. Aceptó, bebiendo despacio, con cuidado, como quien ha aprendido a no confiar en la abundancia. El fuego crepitaba, lanzando chispas a la oscuridad, y la noche se cerraba a su alrededor. Durante un largo rato, ninguno habló. Cuando finalmente lo hizo, las palabras salieron planas, despojadas de emoción, como si el dolor hubiera quemado todo lo demás. Habló de soldados que llegaron antes del amanecer, de gritos y humo, de gente que corría en direcciones distintas y nunca volvió a encontrarse. Habló de alaridos que no podía olvidar y del silencio que llegó demasiado rápido. No lloró. Su voz jamás tembló. El vaquero escuchó, con la mirada fija en el fuego. Había oído historias distintas con el mismo final, contadas en diferentes lenguas y por diferentes bocas. La pérdida tenía una única forma, sin importar quién la cargara. No la interrumpió, no hizo preguntas, no ofreció consuelo que sonaría vacío incluso para él mismo. Cuando ella terminó, el fuego ya estaba bajo. Sobreviví.
Dijo en voz baja. No sé por qué. Él asintió una vez. Yo también me lo he preguntado muchas veces. Ella se volvió hacia él entonces, estudiando su rostro como buscando algo familiar en un desconocido. Las arrugas marcadas en su piel, la rigidez de sus movimientos, la forma en que sus ojos nunca descansaban del todo. Lo reconoció. No al hombre, sino al daño. Volví a casa, dijo él al cabo de un momento, con voz áspera. Y no había nada esperándome. Ni familia, ni propósito, solo tierra que ya no me recuerda. Ella apartó la mirada, apretando más la manta contra su cuerpo. La noche se alargó. El fuego se redujo a brasas. Ninguno volvió a hablar, pero tampoco se marchó. Dos personas que lo habían perdido todo compartían el mismo frágil refugio. No curados, no esperanzados, pero ya no completamente solos. La mañana llegó sin ceremonias, una luz pálida que se deslizaba sobre la tierra como si dudara de ser bienvenida. La mujer ya estaba despierta cuando el vaquero salió, sentada en una piedra plana junto al pozo, las manos descansando flojas en su regazo. Ya no parecía perdida, aunque tampoco parecía encontrada. Simplemente existía, y por ahora eso bastaba. Él le dio pequeñas tareas sin presentarlas como favores ni obligaciones, recoger leña, ordenar lo que aún podía usarse dentro de la casa. Ella las aceptó en silencio, moviéndose al principio con vacilación, como alguien temeroso de equivocarse. Pero conforme avanzaba el día, su movimiento se volvió más seguro. El propósito, aunque prestado, tenía peso. El vaquero trabajó en la valla, clavando tablas torcidas en su sitio. La valla ya no cumplía ninguna función real, no había ganado, no había límites claros, pero repararla parecía un acto de resistencia. Cada clavo hundido en la madera era un pequeño rechazo a la idea de que todo termina desmoronándose. Ella lo observó un rato y luego trajo agua sin que se lo pidiera. Hablaron poco, pero el silencio entre ellos había cambiado. Ya no parecía una herida abierta. Se sentía compartido. Por la tarde ella se sentó junto al arroyo, con las botas cuidadosamente a un lado. El agua corría constante, indiferente al dolor, arrastrando hojas y polvo corriente abajo. Él se unió, guardando una distancia respetuosa. Pensé que si dejaba de importarme, el dolor también se detendría, dijo ella sin mirarlo. Nunca se detiene, respondió él. Solo espera. Ella sintió, trazando dibujos en la tierra con los dedos. Quise desaparecer. Yo desaparecí, dijo él en voz baja, durante mucho tiempo. Eso le valió una mirada, breve pero real. Ella estudió su rostro otra vez. Esta vez no buscaba el daño, sino la prueba de que sobrevivir no siempre significa rendirse. Al acercarse la noche, ayudó a preparar una comida sencilla. Esta vez comió, despacio, como quien vuelve a aprender el acto. Cuando el fuego estuvo bajo, se quedó sentada en vez de replegarse en sí misma. No sé qué viene después, dijo. Él miró las llamas. Yo tampoco. Solo sé que marcharme nunca me arregló nada. El viento se levantó, trayendo olor a lluvia desde lejos. Ella abrazó sus rodillas, no por miedo, sino por reflexión. Cuando la noche se asentó sobre la casa, se quedó junto al fuego hasta que solo quedaron brasas. No dijo que quería vivir. No dijo que se quedaría. Pero se quedó. Y en esa decisión callada, frágil y sin palabras, algo se movió. No era esperanza todavía, sino la tenue comprensión de que el mañana no era un enemigo. La lluvia llegó antes del amanecer, suave al principio, luego constante, empapando la tierra agrietada como si el suelo mismo hubiera estado conteniendo el aliento. El vaquero despertó con el sonido y salió, dejando que el agua corriera por su rostro y su barba. Olía limpio, como algo que comenzaba de nuevo sin pedir permiso. Detrás de él oyó sus pasos. Ella se quedó bajo la lluvia, completamente vestida, el cabello oscurecido por el agua, el rostro alzado hacia el cielo. Durante un largo momento no hizo más que estar allí, dejando que las gotas cayeran sobre su piel. Luego rió, una sola vez. El sonido la sorprendió, como si no hubiera querido emitirlo,
como si no estuviera segura de que estuviera permitido. Se llevó la mano a la boca, los ojos muy abiertos, y soltó un aliento tembloroso. Había olvidado lo que se sentía, dijo en voz baja. Pasaron la mañana viendo cómo la lluvia hinchaba el arroyo, convertía el polvo en barro y suavizaba las líneas duras del paisaje. Nada se arregló realmente con ella, pero todo se sintió menos quebradizo. El vaquero preparó café y ella aceptó una taza, calentándose las manos con ella. Las cosas pequeñas habían empezado a importar de nuevo. Más tarde caminaron juntos por el límite de la propiedad. La valla que él había reparado estaba torcida, pero resistía. La tierra mostraba signos de vida, pequeños brotes verdes abriéndose paso entre el suelo. Ella se agachó a tocar uno, con cuidado, con reverencia. Mi gente cree que la tierra recuerda, dijo. Incluso después del dolor. Él asintió. Espero que sea verdad. Cuando las nubes se abrieron, el peso que ella cargaba no desapareció, pero se desplazó. Ya no se movía como quien espera el final. Se movía como quien escucha, prestando atención. Cuando habló de su familia, su voz aún dolía, pero ya no sonaba vacía. Todavía me siento rota, admitió esa noche junto al fuego, mientras el vapor subía del suelo húmedo a su alrededor. Yo también, respondió él. Algunos días peor que otros. Ella lo miró durante mucho tiempo. No puedo prometer nada, dijo. No sé si alguna vez dejaré de sufrir. No te pido promesas, contestó él. Solo hoy. Ella asintió despacio. El fuego crepitaba constante y cálido. Fuera de su pequeño círculo de luz, el mundo seguía siendo incierto, peligroso, inacabado. Pero dentro de él, dos personas se sentaban lado a lado, compartiendo silencio, dolor y la frágil elección de permanecer. No nombraron lo que estaban llegando a ser. No hablaron de para siempre. Solo acordaron, sin decirlo en voz alta, despertarse cuando llegara la mañana. Por ahora, eso era razón suficiente.